Tiasa kempal, tiasa ngariung dina kajian doa sadi dinten, kajian zikir. Insyaallah urang lutos lobat karena terusan bab anu aya patut lobat teh sareng zikir doa. No insyaallah ke di daresnya tiap pertemuan hiji kitab nu ieu nyeuten ke dihaca teras tiap halaman. Kita mengambil teh dzikru wa doa, zikir sareng doa nu aya dina Alkitab dan Sunnah. Anu nyusunna Dr. Said Al-Qahtani, orang Mesir aja. Dr. Said Al-Qahtani ngabahas ngeunaan bab doa sadi dinten. Jantan kapayuna urang damelkeun makalah. Insyaallah urang damelkeun makalah. Terus orang sasarangan upami aya doa nu wajib diapalkeun, urang apalkeun. Jadi ngaderes dina kitab nu ieu. Marina ieu kitab desina saya bisa. Maka dina mukadimah tadi dasar kaidah sing kuring ngabahas dalam mukadimahna. Ke disani sareng kitab nu kapungkur teh Al-Wabilus Sayyib Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Aya nama urang cobi ngaderes mukadimah dina kitab ieu ya Syekh Al-Qahtani. Anjeunna nyebatkeun yen Allah nyiptakeun jin, Allah nyiptakeun manusia teh ngan mungkul pikeun ibadah. Kayaknya kedah diawali di dieu. Jadi Allah mayugakeun urang ka alam dunya ieu teh dinantos aya tujuan nyaeta ibadah. Jadi ibu, bapak, urang sadayana itu teh tujuan orang diciptakan ku Allah ngan mungkul pikeun ibadah. Maka dina surah Al-Zariyat ya ayat 56 bahkan 57 58 kami bade diteraskeun itu ngajelaskeun ngeunaan penciptaan manusia sareng jin pikeun ibadah. Allah Subhanahu wa taala ngajelaskeun a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tesapati-pati kaula nyiptakeun jin, kaula nyiptakeun manusia kajaba pikeun maranehanana ibadah ka kaula. Illa liya'budun sabada orang biasa ibadah. Dina ayat salajengna ma uridu minhum min rizqin. Kaula teu butuh rizki di maranehanana wala uridu ayyut imun jeung kaula sareng Allah teu butuh marana bade dahareun ka kaula sareng Allah ya. Nah innallaha huwa razzaq. Sayatosna Allah teh ar-razzaq. Anu razzaq teh naon? Pemberi rezeki anu teras-terasan. Pemberi rezeki itu sekali-kali rezeki. Tapi Razzaq itu pemberi rezeki teras-terasan. Innallaha huwa ar-razzaq. Sesungguhnya Allah itu ar-razzaq, sang pemberi rezeki. Dzul quwwatil matin, ngagaduhan kekuatan anu gagah rongkang luar biasa. Tah teh supados ngajelaskeun yen urang diciptakeun ku Allah teh ngan ngumpul pikeun ibadah. Jadi orang diciptakeun teh pikeun ibadah kadenya. Tamaya anggaran tidak ada keyakinan orang daya ibadah. Nah, di antara ibadah kan seluruhnya. Di antara ibadah teh serta Syekh ngajelaskeun di antawis ibadah nu paling agung nyaeta doa. Jadi di antawis ibadah nu paling agung teh doa. Saranjeunna dan upami orang ngadoa kalau itu ibadah yang terhebat. Jadi orang teh kan ibadah, tapi dari kenyataan mah kan seueur jalmi anu teu ngalaksanakeun ibadah. Seueur teh. Buktosa kan salat sebenarnya salat kan teu acan rempok teu urang can pinuh pisan can kaluar maghrib. Komo lohor sebenarnya sadayana daramal kan asal kami daramal. Maghrib kan kadang sadayana rempok, isya rempok dua waktu seeta, subuh oke salah satu lebih nyase nya. Terus siapa di nyase subuh mah, tapi justru
sorangan sigana gitu tibrak kene gitu. Makanya teu sadar yang dirinya itu ditugaskeun ku Allah bikin ibadah teu sadar. Nah, itu tugas orang bikin nyadarkeun dirinya. Kadang-kadang sanes nyadarkeun diri orang, oh ternyata orang teh kada ibadah. Nah, itu diantara sholat, saum, zakat, haji, sama itu ibadah. Tapi akhirnya menjelaskan yang aqdamul ibadat, ibadah nu paling agung nyaeta doa. Itu dumasar dawuhan Nabi urang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina riwayat Bukhari, dina kitab Adabul Mufrad, sahabat Nabi, ad-du'a'u huwal ibadah. Jadi doa teh eta teh ibadah. Ad-du'a'u huwal ibadah. Doa teh nyata ibadah. Doa teh nyata ibadah. Maksudnya naon? Ya berarti upami orang ngadoa itu bagian daripada ibadah. Lamun saya ngadoa berarti naon Pak? Dengan doa ke Allah sombong. Jadi menurut dengan doa ke Allah ya jangan sombong gitu. Makanya tong aneh upami ibadah itu, upami doa itu bagian dari ibadah. Nabi nandaskeun tadian, ad-du'a'u huwal ibadatu. Doa teh nyaeta ibadah. Jadi doa teh ibadah. Lajeng Nabi maos nya surah Ghafir. Surah Ghafir teh surah Al-Mu'min. Surah Ghafir ayat yang ke-60. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa qala jeung parantos nyarios rabbukum pangeran aranjeun ud'uni prak aranjeun geura ngadoa ka kaula. Eta di parentah ti Allah. Upami dina kaidah usul fikih, parentah itu menunjukkan hukum wajib dina usul fikih. Al aslu fil amri lil wujub, khabur parentahna nyaeta Allah. Jadi asal dina parentah ya kan kulkul teh parentah. Prak aranjeun geura ngadoa ka kaula. Eta teh manufikeun parentah ti Allah, berarti wajib gitu. Oh ini sok aranjeun geura doa ka kaula. Nah, buat kadang doa apa? Bu, tadi na surah Ghafir ayat ke-60 ya. Astajib lakum. Astajib lakum. Kaula tinantos bakal ngijabah doa aranjeun. Jadi tong salumpang tong hariwang ya dina bab kita kana teh bab doa dan zikir. Tong salumpang tong hariwang yang kurang dina ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala numutkeun ieu ayat astajib lakum kaula tinantos bakal ngijabah kana doa-doa aranjeun. Tak sing yakin Pakku. Doa tiap saat bahkan dijelaskan di pagi dan petang. Kalau teh bahas teh sasi baik orang bahas pagi dan petang kira-kira di Wabil Sa'id. Itu disebutkan di surah Al-Ahzab ayat 41 sampai 42. Allah ngentrakkeun ka urang salaku jalma iman. Ya ayyuhalladzina amanu ya jalma-jalma iman. Uzkuru aranjeun geura zikir. Tadi kan doanya ya uzkuru sami doa ke zikir. Doa nyuhunkeun ka Allah, zikir emut ka Allah. Uzkuru aranjeun geura emut Allah ka Allah. Sakumaha emutna zikron katsira, zikir usul. Jadi urang teh terasa-terasa dituntut dina ayat mah surah Al-Ahzab ayat 41 dituntut orang pikeun seueur zikir. Dituntut orang pikeun seueur emut ka Allah, zikron katsira. Supados nyaman hidup teh Pakku pangeran sering zikir. Uzkurullaha zikron katsira. Prak aranjeun geura zikir ka Allah kalayan seueur. Wasabbihu ayat 42 di surah Al-Ahzab, wasabbihu jeung prak aranjeun selain ti zikir sabbihu. Sabbihu teh bertasbih.
Hari bertasbih mengucapkan kumaha Pak? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Dina waktu istirahat bukratan wa asila. Bukroh berarti enjing-enjing, wa asila sonten gitu. Setiap pagi dan petang dituntut untuk kita berzikir bukratan wa asila. Berzikir, bertasbih, bertahmid, bertahlil, bertakbir, itu dituntut untuk melakukan amalan itu. Jadi bagus berarti itu kagapan setiap pagi dan sore kita dituntut untuk berzikir. Komo di waktu suami, di waktu suami wae orang kena diajarkan untuk berzikir. Setelah ayat-ayatnya wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyyi wal ibkar. Surah Ghafir ini ayat 55. Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla al-ghurub. Bagaimana sebelum terbit matahari berarti subuh. Orang dituntut dengan bertasbih ke Allah teh sebelum terbit matahari wa qabla al-ghurub dan sebelum ghurub maghrib mentari teh. Jadi ayat tuntutan bagus sama tabuh 5,5 genap. Orang dituntut sebelum masuk maghrib itu berzikir, bertasbih. Jadi iya teh, aduh masya Allah. Sebab tadi teh doa itu adalah ibadah. Maka ke ayat zikir-zikir khususnya, misal upami lebat di waktu sholat amsayna wa amsal mulku lillah. Pemain-enjing amsa gantos ku asbaha asbahna wa asbahal mulku lillah. Teraskan terusnya zikir-zikir atau secara umum bertasbih subhanallah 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 setiap pagi dan petang bahkan malam itu ya. Biasakan dah zikirnya di mana? Zikran katsira di mana orang berzikir kecuali di jamban katanya. Di dapur biasa tuh biasa, di kantor biasa kan biasa, di sawah, di kebun, di pasar, di pasir kayaknya berzikir. Ibu bapak mobil naik motor berzikir, saya itu zikirnya cuma usah bebas zikir dari sekali, 2 kali, 10, 100 mana kepada ditangkoskan. Bagi ngangge kekuatan panangan mangga subhanallah subhanallah. Bagi tanpa kage lepas orang naik motor subhanallah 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 terus itu. Tapi dengan lirih ya, dengan tenang gitu. Tolong saya sering kali gitu ya. Jadi orang tersubhanallah tapi banallah tentunya Allah atau terkhusyuk itu. Kadang-kadang kumana tenang subhanallah lirih terkadang ngeban tangan terkadang disebut zikran katsira di sini adalah banyak berzikir dimanapun dan kapanpun tanpa dihitung dengan jumlah. Ya, kecuali kayak dari Rasul sabda dengan salat kan Allahu Akbar 33 kali, subhanallah 33 kan gitu ya. Pertama memang pas ayat ketangtosan dalilnya ari zikran katsiran lima mara biasa kurang dilarapkeun kana naon wae oke. Iraha wae oke. Langsung hadirin iman karena surah Ghafir 60. Wa qala rabbukum ud'uni, Allah berfirman maka kalian berdoalah kepadaku astajib lakum, aku pasti akan mengijabah kalian. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, sesungguhnya orang-orang yang takabur, sombong, tidak melakukan ibadah kepadaku, tidak melakukan doa kepadaku, saya berkuluna jahannam dakhirin, dijerumuskan ke surga neraka. Bukan ibadah, betul ibadah. Jadi saya Allah saya syukuri dijerumuskan ke surga neraka. Nah, ketika surah Al-Baqarah ayat bersalin di Ramadan ya anu kutiba alaikumusiyam, terus kayak di tengah-tengah diselipkan ayat bahwa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, tuh kan
ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Lamun sed hamba kaula meredih menta ka kaula fa inni qarib kaula teh deukeut kitu sareng. Ujibu da'watad da'i kaula bakal ngaijabah doana jalma nu ngadoa idza da'ani lamun eta jalma ngadoa ka kaula. Lain ngadoa ka selain Allah gitu kan aya ngadoa ka gunung ngadoa ka sagara ngadoa ka naon saya patung dan sebagainya sehingga agama Hindu agama Buddha Konghucu kan ngadoa nanti kan sembahan patung-patung eta sanes da'ani gitu sanes berdoa kepada aku ya Allah wal ijabah. Maka Allah mengandaskan fal yastajibuli wal yu'minu bi lamun kitu saur kedune dah tadi doa-doa tadi jeprak arenya kudu iman ka Allah supados yarsyudur dipaparinan pituduh jalan pengarahan hidup. Atau dengan surah Al-Baqarah mundur tadi mah hiji 8 genep nu hiji 52 mundur Al-Baqarah kene fadhkuruni adkurkum washkuruli wala takfurun ya fadhkuruni prak arenya zikir ka kaula sar Allah adkurkum kaula bakal zikir bakal ingat ka aranjeun upami Allah hayang emot ka urang kada seueur zikir gitu. Kada seueur zikir Pak. Sebab kalau orang emot ka Allah, kalau orang zikir ka Allah, eta teh emot ka Allah, maka Allah pun akan mengingat kita. Kalau Allah tidak mengingat kita, berarti Allah sudah melupakan. Berarti diantar Pak Bu, dalam hidup jangan diantar ke Allah, berarti dia jamaah bakal terlunta-lunta dalam kesesatan, bakal terkatung-katung hidupnya. Ini Masya Allah, ini jalan itu kan berat tantangan. Nah, mungkin itu berarti tidak zikir. Lalu berzikir hidup nanti aku mahawa nafsunya. Maka nalika azan pasti ingat bahwa azan teh hakikatnya itu panggilan Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu kan panggilan Allah. Tersendiri orang itu zikir. Yang zaman zikir bakal langsung ngecagen sadaya pada Tuhan. Bapak menuju di pasar, udah mula istirahat heula. Ibu menuju di jamban, ibu menuju di dapur istirahat heula. Ya ada panggilan azan doa mubarakah. Karena sekedar siang itu dari dulu sebab emot sangat saukur emot lantunan ukur tapi emotnya terang itu panggilan ke Allah emot langsung orang segera melaksanakan ibadah sholat. Ayat panggilan di Al-Quran misalkan wa aqimus sholat wa atuz zakat tunaikan zakat orang mewajibkan zakat tunaikan zakat itu zaman zikir zikran kajian begitu. Makanya langsung tadi ya upami orang hayang barokah hirup kada seueur zikir ka Allah fadhkuruni azkurkum. Nah nu kadua washkuruni prak aranjeun geura syukuran ka kaula wala takfurun tapi toma ulah kufur. Coba lawan syukur teh nyaeta kufur namanya. Kantos ini dijelaskan lawan syukur itu kufur. Jadi mun orang syukur kufur terus dilakukan ke orang. Tapi lamun anjal manu kufur berarti kita syukur. Tak orang ini istilah tasyakur bin nikmah ini tasyakur bin nikmah berarti anjal disyukur dan syukur itu adalah buah dari zikir. Terasana itu zikir mah disembatna teh akan tangkalna syukur kadituna taat buah mata taat. Jadi orang gaduh bini namina zikir jangan tangkal namina syukur buahan namina taat. Masya Allah ya digambarkan gitu. Sekali lagi orang gaduh bini namina zikir terus zikir kan jadi kalau tuna
Nanti itu ditangkal teh syukur itu yang mungkin gambarnya Pak yang mungkin ya Allah hatur nuhun abdi pasti paparingan nikmat sehat ya Allah hatur nuhun rezeki sakieu diberkahi gitu. Orang tadi Bapak mencoba rezeki kenging 100.000 syukuran ke Allah ulang kufur menisakio dengan bahaya ulah tong aya bahasa kita barang rezeki mah tos ditangtoskeun ku Allah sing kuring gado rezekina bapak gado rezeki ibu gado rezekina tong salampang tong hariwan tos dicatat sejak di alam rahim nalika urang ide patuana hiburan sadayana rezeki itu sudah ditentukan. Jadi menurut kami ayeuna rezeki teh 50.000 syukuran ke Allah bagi syukuran ke Allah itu bakal berbuah ketaatan. Pemilihan syukuran ke Allah bakal berbuat ketaatan. Nah, Masya Allah, jauh anu berzikir itu bakal jadi pangkal syukur gitu. Buah nanti taat. Kumaha taat kan tadi menuhunkan rezeki 50.000, dapat rezeki 50.000, pastikan keluarga dimanfaatkan saayana kami kepentingan hidup di nusa dinten eta biasa tua, biasa ngalawat sakeluarga. Tahu betul barokah teh. Syukuran dari 50.000 enjing biasa sakitu biasa naik biasa kirang bahkan ke ayat pisan dan kedah itu kumaha orang kedah bersabar kucara kumaha taat dirasa aduh si jadi mau buah-buah gitu para ibadah ya jadi rezeki teh susut huruf gitu para ibadah ke Allah sholat saum terus zikir itu kan barokah dan harta itu sampai ditinggal dina jumlah sanes Pak jamu nu gede 50.000 salipun tiasa barokah tiasa ngamanfaatkan dari keluarga tapi jama nu gaduh artos haditan sajita cendang tu barokah cendang tu babu tong dibayangkeun jalma nu gaduh artos haditan jadinya sajita barokah jeung banyak tong cantang setiap banyak pendapatan pasti bakal banyak pengeluaran gitu pasti ya gajinya kan segitu karena orang gaji 50.000 justru barokah untuk kepentingan keluarga maka ini akan mengantarkan anak-anak menjadi soleh pasangan menjadi soleh keluarga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah nah barokah dengan zikir teh belajar memzikir mah walkieu di dunia aya barang kieu itu barang haram di kantorna di pabamelana mau langsung ditulak mau langsung disakuan baru jangan zikir mah bakal nyebut 1000 kali bener itu halal akhirnya haram atas doa cangkeun itu zikir artinya zikir itu tadi dari segi lafaz itu banyak tapi ketika nanti ada yang kan zikir emot zikir ketika ada barang yang tidak dibenarkan dalam agama jangan anu emot kalau nah moal kabita kudu kieu gitu menikah ini aku 50.000 daripada ini 1 juta tapi dia barang anu haram bahaya gitu deh Bang kenanya kumaha Ustaz konaan kayak mana konaan jadi itu maksudnya konaan kan apa konaan kan nanti apa adanya ini konaan jadi konaan itu menerima apa adanya jadi maksud menerima apa adanya kayak urus 50.000 tapi kayak 100.000 tahun itu ada rezeki harta maksudnya rezeki harta terus tanggung jawab itu konaan apa yang Allah berikan tampi dari sekali dari seorang tampi itu konaan mungkin itu abnan nas jalur bunhar gitu teh tapi jalur bunhar misalnya kota baru habis gedung sigro mobil habis kamu saling sababina cantan tu bahagia cantan tu bahagia dan kadang-kadang imah nu aya di ditu kadang-kadang kosong mobil siapa usaha kembali kan dunia si dunia itu dunianya jadi semuanya bisa menikmati dunia yang mewah ada negara mana damai bukan betul
saling sangka menyangka hubungannya terus jalani lah zikir ke Allah biasa tong orang kabita ke kebun batur tahu kabita ke kebun batur mah stres orangnya aduh batur terus ngomong bumi terus meser di motor terus biasa lah ayo rezeki sok gitu tong maksakeun gitu tong maksakeun kecuali dia ibadah maksakeun bukan mereka infak sadinten sarebe kali almudara kok keur tinggal masjid tah paksakeun itu ya ayakeun tadi dia nya infak sadinten sarebe sarebe tos barang 2000 nya sadinten 2000 kita mah paksakeun karena orang gaduh pemikiran sehingga tadi sadinten 2000 sasasi sabaraha 60.000 yang orang ideal sabaraha 50 kali 60.000 sabaraha 60.000 kali 50 bulan sabaraha 60.000 kali 50 bulan 10 juta sasasi sadinten sabaraha 2000 asal kita mengurangi mengingatkan saya insya Allah cancel saya hitung pokoknya dan mengingatkan tanggal listrik tanggal biaya perawatan kan gitu dan itu milik Allah tak mungkin orang kena sulti saudaranya sebelum bagian berzikir masjid dan tempat yang teraman dari segala pandemi sekarang itu adalah masjid sanes bumi maka masjid kalau ditutup masjid itu dibuka dengan selebar-lebarnya untuk menopang kehidupan masjid tadi jamaah cekat 62.000 saya ibu belanja tadi jadi 50.000 sisihkan 2.000 bintang itu amal yang bisa mengantarkan ke dalam surga teman-teman baru supaya haji saya 1 juta 1 juta sasasi ini kali Pak Haji Nueta kalau orang itu sayangnya sebenarnya 1 juta eta diinfakkan karena sudah al-mubarakah tapi anjurnya gaji 1 miliar itu sampai kukur tapi ini bapak menginfak 2.000 sebelum dengan pesan dari 20.000 Masya Allah itu agung dan luar biasa bukan besar kecil tapi nilainya sebenarnya 2.000 justru agung di mana orang gabung dengan 2.000 seberapa persen di dompet tadi 2.000 lebetkan kali pensiun tadi seberapa persen kan 100% orang menginfakkan harta orang ini tadi 1 juta di pasarnya di bumi 100 juta seberapa persen tapi itu peminggal agung ngawit tinggal tadi kemampuan orang nah itu bagian daripada zikir jadi zikir itu dibikin tadinya benar dilangkung sekediknya hadirin iman wargina orang kadang zikir pami zikir tadi tuhan syukur tadi taat pami terzikir berarti te'emut namanya misyan atau ghaflah misyan itu lupa wala takunu kalladzina nasullah janganlah kalian seperti orang-orang yang melupakan Allah ayat itu diberi melupakan Allah ayat jangan melupakan Allah lupanya menurut nanti menurut beban hawa nafsu dia sudah mulai melupakan Allah bahkan pilihannya itu adalah hawa nafsu termasuk di negara orang Masya Allah mereka itu berpikirnya setiap orang yang baik setiap orang yang soleh bahkan ulama main jelaskan tanpa ayat alasan yang benar ya geboskan ditinggal ternyata bukan pembawa ke keretakan di negara justru untuk kemakmuran negara ulama dicanda penjara Masya Allah akhirnya terus orang ketinggalnya bahwa negara orang beritahu kepada ulama sudah benar ulama itu orang saudara dia pewaris para nabi jadi mereka aparat berani untuk mengambil ulama-ulama yang ternyata dibuktikan mereka tidak melawan negara namun melawan negara namanya bogor betul harus dipenjarakan gitu karena dia tidak melanggar negara
Tapi masya Allah ada udang di balik batu ya. Sanes mereka yang di depan menangkap tapi di belakangnya ayah sahab. Termasuk ayah yang menyebabkan bahwa sahabat-sahabat Nabi itu sebenarnya sahabat Nabi itu murtad semuanya kecuali Ali kan wantun ya teh. Mutasabbuh ini saya terus terang ini waktu muslimina semua murtad betul baca hadisnya murtad segala kecuali Ali bin Abi Thalib itu Syiah terus berani kan terus berani unjuk gigi dan diberikan medsos saya kata ini berat untuk babu tantangan maka jadikan al-mubarakah itu sebagai sarana untuk kenikmatan kenyamanan hidup dan untuk di masjid di mana dia tuh gitu. Nah, di mana ada tidak masjid maka pusat dan kegiatan itu ada di masjid. Hari ini kalian kurang terasa lagi di dia sangat dalil bahwa siapa yang ada di langit, siapa yang ada di bumi, semuanya itu bertasbih. Contoh di surah An-Nur ayat 41 Allah menyebutkan alam tara apakah anda tidak melihat wahai Muhammad annallaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi bahwasanya orang atau makhluk yang ada di langit makhluk yang ada di bumi yusabbihu lahu bertasbih kepada Allah. Mau di langit malaikat mereka bertasbih kepada Allah. Langit, awan, hujan, sebenarnya hujan itu bertasbih kepada Allah. Atau fil ardi di muka bumi ini semua manusia, semua binatang, semua tumbuh-tumbuhan itu bertasbih. Bahkan ditambahan wat tayru sofatin dan burung-burung makhluk-makhluk udara itu bertasbih. Kullun qad alima salatahu wa tasbihahu semuanya diketahui bagaimana salat mereka dan tasbih mereka. Salat itu doa, bagaimana doa-doa, bagaimana tasbih semua makhluk-makhluk yang itu kalau orang kena bertasbih tak hujan itu dia sedang bertasbih dengan orang walakin akan tetapi la tafqahuna tasbihahum ini masalahnya di surah Al-Isra ayat 44 walakin ngan hanjakal la tafqahuna arajan tefaham naun tasbihahum tasbih makhluk ayat di langit tasbih makhluk ayat di bumi tasbihnya burung-burung yang berkicau tasbih makanya sing-singnya hidup-hidupnya teh tong sombong tong gede dulu bisi ke asup helm tong gede dulu kayaknya biasa tenang gitu tong adibuna asa aing ya kilo biasa ya di rumah gitu biasa handap asor daripada gaduh harta ambil kayaknya kepentingan masyarakat gaduh ilmu cangan ilmu ke masyarakat dulu masyarakat masih kayak walaupun ini agama cangan kurang walaupun baru karena Allah misal jangan dimusuhi karena tidak sesuai dengan kegariban masyarakat dan gitu nanti ini dakwah tapi ini adalah dakwah kebenaran sampaikan dengan baik ya ud'u ila rabbika bil hikmah dengan hikmah mau ibu hasanah nasihat yang baik atau kalau perlu berdebat wajadilhum billati hiya ahsan berdebat dengan yang terbaik. Nah iya sadayana langsung tadi orang dituntut untuk bertasbih bahkan batu pun ketika Nabi di Makkah bertasbih bersalam kepada Nabi. Riwayat Muslim hadis nomor hadis Muslim di kitab Fadail bab keutamaan nasab Nabi dan mengucapkan salamnya batu kepada Nabi sebelum Nabi menjadi Nabi masih jadi Muhammad kene. Seorang Nabi itu inni la a'rifu hajaran di Makkah sesungguhnya aku mengetahui ada sebuah batu di Makkah
kana yusallimu alayya, dia mengucapkan salam kepadaku. Batu yang dimana beliau masih Muhammad, belum jadi Nabi. Jadi ada batu di Makkah yang mengucapkan salam, assalamu alayka. Ruas kamu bukan tidak ya, daya jauh ini kan. Ternyata batu yang mengucapkan salam. Qabla an ub'atha, sebelum aku dijadikan sebagai nabi. Inni la a'rifuhul an, aku tahu batu itu sampai sekarang. Artinya apa? Batu saja bertasbih mengucapkan salam. Jadi sedaya ayat itu bakal berbicara gitu. Sadayana. Makanya lesnya bahwa orang itu melaksanakan ibadah-ibadah itu akan tercatat semuanya. Bahkan seluruh organ badan kita akan menjadi saksi dan berbicara. Nah, hadirin iman, tahun baru itu ya, insyaallah ke katayuna orang hancak teras ya zikir doa itu. Orang fokuskan menggunakan kitab tadi az-zikru wa doa, di mana panjang az-zikru wa doa wal ilaj bil ruqa minal kitab was sunnah. Zikir, doa, pengobatan dengan ruqyah dari Alkitab dan Sunnah, dengan Quran dan Sunnah, karya Dr. Said bin Ali bin Wahab Al-Qahtani, sering disebut Syekh Al-Qahtani. Syekh Al-Qahtani ulama anjina produktifnya ngadamel buku-buku termasuk zikir sareng doa. Tapi insyaallah kayak orang fokuskan kepada zikir-zikir doa-doa sadi dinten nu aya dina kitab ya disanding sareng kitab nu kapungkur Al-Wabilus Shayyib karya Al-Imam Ibnu Jauziyah, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Sakitu panjenengan berusan dina wengi ayeuna insyaallah ya urang kaji gali setiap Jumat, malam Jumat katilu zikir dan doa anu aya dina kitab ya karya Syekh Al-Qahtani. Sakitu panjenengan mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna. Hapunten anu kasuhun cekap di kadia alhamdulillah aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi